Хан тӀекхаьчча, газах ду бохуш Нохчийчоьнна тӀеяздинчу декхарца доьзна хаттар цхьалха даккха аьлла дӀахьедар дина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Оьрсийчоьно дуккха а пачхьалкхашка дитина шира декхарш, изза дан мегар ду аьлла хета цунна Газпромо хьехош долчу декхарца. Нохчийчохь тӀемаш боьлхуш газан биргӀанаш йоьхна яра, газ эрна дӀаоьхуш яра, ткъа Нохчийчоьнна а, цуьнан халкъана а дина зе дагарлур доцуш алсам ду боху Кадыровс. Еарин дийнахь Нохчийчоьнан лакхарчу кхело юхабаьккхира республикерчу бахархошна тӀедожийна 9 сов миллиард сом декхар дитарх лаьцна Соьлжа-ГӀалан Завод кӀоштан кхело бина сацам. Шелан, Шелковскойн кӀошташкахь талламаш беш Узбекистанера ялх вахархо лаьцна Нохчийчоьнан ницкъаллин структурийн белхалоша. Уьш бакъо йоцуш цхьацца белхаш беш хилла Нохчийчохь. ГӀайлах баьхкинчу мигрантех хӀоранна а 2000 сом барамех гӀуда тоьхна кхело. Цул тӀаьхьа уьш цӀа хьовсийна Нохчийчуьрчу Ӏедалан векалша. Кху шеран хьалхарчу кхаа баттахь адамаш тойуш 15 некъахьовзам хилла Нохчийчохь. Цу бохамашкахь вийна 26 стаг, шайна юкъахь цхьаъ кхиазхо волуш. И некъахьовзамаш хилла коьртачу декъана урхалла дечара машенаш чехка хехкар а, хьалха йоьдучу машенна хьалха бовлуш, дуьхьал богӀучу некъа тӀе болар а бахьана долуш. ФСБ белхало ю ша аьлла, харцо лелийна зуда чуйоьллина Нохчийчохь. Соьлжа-ГӀалан Октябрь кӀоштан кхело жоьпе озийнарг ю Закаева ГӀеда цӀе йолу зуда. Талламхойн версица, цо 2016-чу шарахь ша ФСБ белхало а ю, ша Оьрсийчоьнан тӀеман министраллан эскарехь гӀуллакх дан балха дӀанисйийр ю аьлла, 80 эзар сом даьккхина хилла шена евзачу цхьана зудчуьнгара. Эххаре гучудаьлла ФСБ-н харц белхалочо и зуда Ӏехийна хилар а, кхаабалла оьшуш ду аьлла эцна ахча цо шен хьашташна доьхкина хилар а. И бахьана долуш кхело 6 бутт хан тоьхна колоне хьажийна хӀилланча.